Singirilgen Kırgız elden jaktары, Айкөл, Бейир, меймандостук сабаттар, үрп адаты жана кара салттары. Илгертилен сөз өнөрүн баалашып, өнөр алды кызыл тилдеп келишкен. Кыргыз тили кыргыз үчүн чоң байып, ыйык тутуп, ар бир сезишкен. Эненин сүтү менен агып келип, улуу тил сыйкырууга күч берип, өнөргө кыймайлып татуулап, жарым кылды жан дүйнөсүн. Tilimizi urmattap үйрөнүп, бул биздин пенделик парызыбыз. Тилибизге түгөнбөгөн жашоо берип, барктайлы баалайын. Калчы досторум, кыргыз тили кимге керек? Бул тилим биле эле айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чындап ата, апа деген сөздөр бар. Dilingdi bilge almaşpa, dilingdi bilge almaşpa. Satbağın ene dilingdi, satbağın astı dilingdi. Kim menen dağı söylüyorsun? Dil bol seni uralım. Kim menen kayım aytırsam, dil bol seni uralım. Seylay bil kırgız dilingdi. Seylay bil biri birindi. Üyrötüp seni söylötkön, seylay bil eni dilingdi. Kırgız dili bizge gerek, biz kırgızdın kızımız. Eni dilin satbay bilge, canı dolmamız. Kırgız dili geçen doğru basıp geliyor. Kırgız dili geçen doğru basıp geliyor. Kan münasebet edildi bakları. Diye varlıkta Kırgız dili saktap geliyor. Sakta yerinde Kırgız dili. Bak böyle kimi baran senin var yeni bakın. Oşun muhtar sulanamın bağırmadan. Saktap kal Kırgız dili.